Bismillah Ustaz Nasihati kami agar bisa selalu istiqamah dan semangat menuntut ilmu agama Yang pertama Barakallahu Fikum Saya belum saya tidaklah lebih istiqamah dan tidaklah lebih semangat daripada yang bertanya Hanya saja mengingat firman Allah Jalla wa'ala Wa dhakir fa'inna dhikra Berilah peringatan kerana peringatan itu bermanfaat bagi orang-orang yang beriman. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Saling tolong menolonglah kalian di atas kebaikan dan takwa. dan karena Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, hakul muslim 'alal al muslim syit idza Hak seorang muslim atas muslim lainnya ada enam Di antaranya kata Nabi jika dia meminta kepadamu nasihat, maka berikanlah nasihat. Maka atas dasar itu berikut ini beberapa tips dan beberapa petunjuk yang berdasarkan Al-Qur'an dan hadis yang apabila kita merealisasikannya maka insyaallah taala kita akan istiqamah di atas agama Allah dan kita akan selalu semangat menyembah Allahu jalla wa ala. Yang pertama agar kita sering merenungi mengingat akan kematian dan perjalanan yang masih begitu panjang dan mengerikan setelah kematian. Karena kapan seorang mulai merenungi kematian, di saat itu hawa nafsunya langsung padam jemaah. Ya, padam langsung. Ya, yeah. pas setiap kali dia ingin maksiat dia ingat, bagaimana kalau saya mati sedang melakukannya. Ya, yeah. maka Nabi bersabda, "Aktsiru min dzikri lazzat, yakni maut. Berbanyaklah oleh kalian untuk mengingat kematian, ia akan memutuskan kalian dari berbagai nikmat dunia secara tiba-tiba." Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al Imam Al Bukhari dan Muslim dari Anas an bin Malik radhiyallahu an, Nabi suatu hari terlihat senyum sendiri Beliau senyum sendiri. Tidak lama kemudian tiba-tiba beliau ketawa. Menangis. Para sahabat heran. Jarang-jarang ada kejadian seperti ini. Nabi senyum tiba-tiba. Senyum sendiri. Dan tiba-tiba menangis sendiri. Para sahabat bertanya, ada apa wahai Rasulullah? Dia ada kalau ada yang kekem di rawa ke? Ya. Lihat kekem ke aneh. Kita yang lihat para sahabat Nabi. Ada apa wahai Rasulullah? Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Uritu liyum al wan nar. Tadi diperlihatkan kepadaku surga dan neraka. Ketika aku melihat isi surga yang begitu indah, aku pun senyum. Dan Allah memberikan kekuasaan karamah kepadaku seakan-akan aku menyentuh salah satu nikmat yang ada di dalam surga. Aku pun senyum dan tiba-tiba setelah itu Allah perlihatkan kepadaku isi neraka aku pun takut dan menangis ini nabi Jamal yang pasti selamat dari neraka bahkan beliaulah yang akan membuka pintu surga buat kita takut dan menangis ketika melihat neraka sedangkan kita tiada satu pun ayat dan hadis yang menyebutkan nama kita pasti selamat dari neraka Allah nah, dan tidak ada yang menjamin saya dan anda semua pasti mati husnul khatimah setelah nabi berkata demikian Nabi menyatakan ma ra'aitu mithal syar wal khair mithluhum aku belum pernah melihat sebuah kebaikan dan kejelekan seperti aku lihat hari ini setelah itu nabi berkata lau ta'lamuna ta ma a'lam la dhahiktum qalilan wala bakaytum katsiran andai kata kalian mengetahui apa yang aku tahu bagaimana dahsyatnya sakaratul maut dahsyatnya alam barzakh yang di dalamnya sebagian orang disiksa oleh Allah dengan Allah masukkan kala jengking dan ular ke dalam perutnya karena sering makan riba dan yang lain-lainnya. Bagaimana dahsyatnya hari kiamat, padang mahsyar, hisap. Sebagian orang disebutkan oleh Nabi dalam riwayat yang sahih hisap, lama hisap dia seperti 400 tahun di dunia ini. Ada yang lama hisapnya seperti antara solat zuhur dan asar. Ya. Dan dia seorang diri di hadapan Allah. Allah yang langsung mengaudit dia, bukan KPK. Ya. Rob KPK langsung yang mengaudit dia. Bagaimana kengerian perintah mengambil catatan amalan di depan asyirat jembatan Allah bentangkan di atas neraka jahanam di bawahnya nampak neraka jahanam api yang melahap-lahap lebih tipis daripada rambut lebih tajam daripada pedang di atasnya ada duri-duri yang menyambar siapa saja yang Allah perintahkan di ujung jembatan Nabi menunggu kita sebagian umat beliau dalam hadis yang panjang Riwayat Imam Muslim, ada yang melewatinya secepat kilat, secepat mata memenang, secepat kuda. Ada yang berkesulitan. Ketika Nabi melihat umatnya yang sulit berjalan di atas jembatan tersebut, Nabi tidak tega melihatnya dan berdoa kepada Allah. Rabbi salim salim. Ya Allah, nepa selamat umat lunnya. Ya Allah, selamatkan dia, Ya Allah. Dan ini menerangkan kepada kita kesetiaan Nabi kita yang luar biasa. Padahal apa kurangnya kesetiaan beliau, perjuangan beliau untuk menyelamatkan kita dari neraka Allah selama 23 tahun di dunia dalam 23 tahun tersebut gigi beliau gigi geraham beliau copot ya dipukul oleh orang kafir pipi beliau pernah pecah mengeluarkan darah kepala beliau begitu mulia dihargakan 100 ekor unta sahabiah beliau yang bernama Sumayyah ditombak kemaluannya dengan pelepah kurma oleh Abu Jahal sahabat-sahabatnya ada yang disiram dengan timah yang mendidih ada yang dimutilasi ya paman beliau dimutilasi ya dan berbagai ya, kepahitan yang beliau rasakan selama 23 tahun di ujung jembatan beliau masih menunggu kita tapi kata nabi tajribih amal hanya amalan mereka yang bisa membuat mereka melewati asyarat tersebut nabi enggak bisa buat apa-apa di depan asyarat tersebut tajribih amal kemudian setelah asyarat kita mengingat ada al qantarah sebagian orang sudah lewat asyarat mestinya sudah bisa langsung masuk syurga Syurga, tetapi karena di dunia dia pernah menumpahkan darah yang haram, mengambil harta yang haram, pernah mencela seseorang ini bahaya nih jemaah membunuh karakter orang mencela ya mudah menyesatkan orang itu akan ditarik dihisap disedot pahala kita oleh orang tersebut kalau kita nggak punya pahala yang cukup untuk membayar kezaliman kita Nabi sebutkan dosa korban kezaliman kita Allah ambil kemudian Allah tumpukan kepada kita setelah itu dia dilemparkan ke dalam neraka Allah ada sebagian orang lewat al-kantarah tetapi harus berhenti dulu di al-a'raf Al-A'raf sebuah tempat antara syurga dengan neraka. Dan ini Allah sebutkan di dalam Al-Quran surat ke-7. Di situ Allah berhentikan orang-orang yang amal kebaikan dan kejelekannya sama beratnya. Mereka tidak langsung dilempar ke dalam neraka. Karena amalan kebaikannya setara dengan kejelekannya. Dan tidak langsung dimasukkan ke dalam syurga. Karena dia masih punya kejelekan yang seberat kebaikannya. Sampai Allah memutuskan hukumnya kepadanya sesuai dengan keadilannya. Ada yang langsung dimasukkan ke syurga. Ada yang dibersihkan dulu ke dalam neraka Allah. Setelah itu baru dikeluarkan. Tapi bila sampai dah oh matang nak ketempatan. Walaupun datang neraka, tanya mukmin, jut tak tubit boleh melihatnya. Yang pertama, siapa yang menjamin? Kita mati dalam keadaan mukmin. Yang kedua, satu hari dalam neraka Allah, Allah paling pendek seperti seribu tahun di dunia ini. Berarti minta tu meh yang neraka tujuh huruf berarti lamanya seperti tujuh ribu tahun. Sebagian hari yang lainnya kata Allah khomsina alfasana seperti 50 ribu tahun di dunia ini. Berarti kalau kita mendapatkan yang satu hari yang lamanya seperti 50 ribu tahun di dunia ini, sanggupkah kita merasakan azab Allah? Dan azab yang paling ringan, tidak ada azab yang lebih ringan dari itu. Adalah seorang hamba yang diletakkan dua bara api di bawah kakinya, membuat otaknya meleleh dan mendidih. Itu azab yang paling ringan. Berarti kalau ada sebuah dosa kecil, Allah belum memaafkan kita dan Allah ingin membersihkan kita dari dosa tersebut. Yang paling kecil dalam neraka maka tidak ada azab yang lebih ringan dari itu. Dan itu hanya diberikan kepada dan itu azabnya Abu Thalib. Ta, yang azab yang paling ringan. Belum dimasukkan minuman dari api neraka ke dalam mulutnya, baru diletakkan dua bara api di bawah kakinya. Otaknya meleleh dan mendidih langsung. Pada panasnya panasnya api di dunia ini kalau kaki yang terbakar, jangankan kepala, paha aja nggak ikut hangus. di neraka Allah jemaah dua bara api baru dua bara api belum dimasukkan buah zakum ke dalam mulutnya ya belum dimasukkan minyak yang mendidih ke dalam perutnya baru dua bara api di bawah kakinya otaknya langsung meleleh dan mendidih nah kalau kita banyak mengingat ini insyaallah taala kita akan mudah istiqamah di atas agama Allah jemaah kita enggak akan ya menghambakan diri kita kepada selain Allah Orang ikhun pun yang ikhun kerana kakun ni pun yang galak. Eh kakun, kakun. Ha'i kakun leh kakim. Ha'i kakim leh kakun lom. Ha'i kakun leh kakim lom. Ha'i kakim leh kakun lom. Gampang dah udib. Tinggal orang kiamat di Al-Qantarah. Idih dah berusaha dengan Allah. Nyaman dahudib, dah udib dah. Yeah. Ya. Makanya Bilal menyatakan. Mereka mampu mencabik-cabik jasad kita. Tapi iman yang sudah menancap di kolbu kami. Tiada satupun manusia yang mampu mengeluarkannya. Syekhul Islam ketika di penjara. Kata Syekhul Islam, dimanapun saya di penjara, surga saya ada di dalam hati saya. Yaitu apa? Merasa tenang dan lezat ketika beribadah kepada Allah Jalla wa'ala.